Inilah dia baru sampai di tujuan mencari ikan di malam hari. Nah, enggak ular ya, jala. Oh, ini dia jala. Hah? Mau? Tahe bocor. Perawi. Tajam pantatnya Pak Ustadz ini. Koyak di tempat duduknya dibikinnya. Hancur lebur. Hancur lebur. Inilah menuju apa nih? Ini pudingnya biar jangan ngantuk. Pak Ustadz buka baju. Hai. Oh, Jangan ditengok di sini. Saya mau ganti helm. mau berubah menjadi ranger. Nah, kau orang naikin deh. Inilah dia. Oh, medannya sangat sulit. Ini Pak Ustadz solok-solok ada boru. Baju koko. Lejing. Ini daras. Ada kolab. Ini udah plastik. Pisan yang Inilah dia tukang rawenya. Ya, pemirsa, kami mulai menuju tempat rawe. oh, Op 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 op. Ya hei. Apa itu, Pak? Apa itu? Iya. saran nggak beno pani mendapat tapi. Iya, iya, apa ini, Pak? Ya, kita tengok dulu Pak hasil tadi Pak sore, Pak. Jangan diambil dulu, Pak. Iya. Pak, apa itu, Pak? Pak, aduh. Goyang. Dapat, Pak. Alhamdulillah. Itu dia, Pak. Hasilnya, Pak, dari Pak Ustadz, Pak. Wah, dapat, Pak. Saran nggak bikin pani. Cuman satu, Pak, dapatnya, Pak. Cuma satu yang diumpan, cuma saya adalah yang dapat. Iya, Pak. Oke, dapat baung, Pak, ya. Oke, Pak, ini dia ikannya, Pak. Thank you, Pak. Thank you. Thank you. Harus umpan aja. Trek kapalnya, Pak. Nih, pancingnya, Pak. Tengok hasil pancing, Pak. Ya, nihil, Pak. Pak, dimakan musang umpannya, Pak. Aduh, pakai maraik itu, Pak. Tukang sitak-sitak itu. Masih tidak ada, Pak. Masih tidak ada. Yes. Oh, oke. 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 Ada jual air di siramnya, aw. Murla judo lala kapalon berangkat na. Sabar. Nama sopirin nih. Oke. Gak main, Pak, rawenya, Pak. Ternyata Jong, Pak, jong. belum dapat. Tidak dapat, Pak. Hasil. Ini, Pak, gak dapat, Pak. Narik pancing ini namanya, Pak. Wes, masih utuh, Pak. Ini umpannya, Pak, ya. Ini masih utuh umpannya satu, Pak. Itu bukan yang dapat, itu umpan. Itu umpan namanya, Pak.
Gak ada pak. Nihil pak, nihil. Wes. Dapat pak. Satu lagi pak. Satu. Apa? Rulang tuh pak. Hei. Sehat. Bakar. Ini dia pak. Ini dia lagi pak. Mana hidupku nih? Ini dia pak. Lagi pak. Dapat lagi yang besar pak. Alhamdulillah. Oke. Dapat lagi pak. Itu memotong itilnya. Patil pak. Patil. Soalnya itilnya itu sangat berbahaya sekali. Wes. Bisanya sangat Ada dua pak menyengat. ikannya pak. Oke pak. Perahunya udah kebanyakan air pak. Ini udah keluar air sarjunya pak. Di situ ada besar pak. Nanti bonum kita. Kapalnya ini pak nggak pakai mesin pak. Namanya perahu pak. Perahu kayu di kampung-kampung ini pak namanya. Ember mencoknya nggak ada pak. Kata apa yang ada itulah yang dipergunakan seperti sandal mami. Ada lah cuma buat tahun ini. Apa ada kan lewat di tepi beres. Gantian menimba airnya. Mana di plastik? Tunjukkan itu dulu. Ke sini. Ya. Menempel pesawat pak ini. Menempel. Pesawatnya ini udah hampir 80 tahun nih pak. Jadi perlu ditempel pak ini kayak gini pak. Cara menempelnya pak. Nah, ini namanya menempel. Cara menempel perahu yang bocor pak. Nah, di keadaan darurat pak. Bukan darurat. Memang beginilah cara mudah tanpa mengeluarkan biaya. Jadi plastik-plastik yang rusak itu bukan berarti dia itu nggak bisa dipakai lagi. Nah, seperti ini masih bisa dipergunakan. Jadi sesuatu yang sudah terbuang itu jangan selepe. Tengok sendalnya pak, pink pak. Jadi yang sudah terbuang itu mari sama-sama kita cari apa yang bisa untuk digunakan. Nah, Inilah dia pak. Kan? Oke. Jadi masih bisa bermanfaat tanpa mengeluarkan biaya. Sebenarnya apa yang sudah terbuang-buang itu tanpa kita sadari masih banyak manfaatnya. Contoh peti plastiknya ketimbang membeli damar. Damar bulan ya pak. Sekarang betot nabi. Sare bikin lepas. Tahun lepas. Pasti mah main betul lemat. Binoturah bulan kan. Ini ujung-ujungnya saja udah may ani. Nilai harapan. Delay ha. Delay. Ini sulung ni. Nggak peduli. Naran dulu. Oke, demikian pak. Bersih untuk kan ke perahu kan. Jalan denda. Ini pak mau ngambil ikan kecil pak. Untuk umpan pak. Umpan.